БисмиллахӀиррохьманиррохьим. Лараме бусалба нах, гергадаьхки вайна. Шайна чохь марханаш кхабарца Делан Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, весет дина долу айямул бийд аьлла цӀе яьккхина денош. КӀайн денош аьлла цӀе яьккхина церан. Оцу деношкахь йогӀуш йолу 13-гӀа, 14-гӀа, 15-гӀа буьйсанаш горгабелла бизина болчу беттан ярлонца дукхачу хьолахь къегина нуьре йогӀун дела. ХӀора беттан 13-гӀа, 14-гӀа, 15-гӀа деношкахь марханаш кхобуш хилла Делан Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Ибн Ӏаббаса дуьйцу, Дела реза хила цунна, бутт юккъе боьдуш, ша цӀахь волуш а, я ша гена махка вахана мусафир волуш а, и марханаш кхабар дуьтуш ма вацара и. Цхьана дийнахь Делан Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, элира шега аьлла дуьйцу Абу Заррас, Дела реза хила цунна: «ХӀай Абу Зарр, хӀора баттахь кхаа дийнахь айхьа марха кхобуш хилахь, 13-гӀа, 14-гӀа, 15-гӀа кхабалахь, — элира шега. — Ахь кхаьбна долу цхьа марха 10-зза сов долу хьуна, кхо марха кхаьбча, бутт кхаьбча санна хуьлу хьуна. ХӀора баттахь кхокху марха кхобуш хьо хилахь, шарахь марханаш кхобуш волчух тера ял хир ю хьуна», — элира шега Делан Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Вайна ма-хаъара, тховсалера буьйса ШаӀбан беттан 13-гӀа буьйса ю. Кхана марха кхабар Делан Элчанан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дукха деза долчу суннатех долуш. ХӀокху ШаӀбан беттан 15-гӀа буьйса Делан Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, шена чохь АллахӀ Деле шен уммат дукха дехна бараат буьйса хилар билгалдоккху вай. Цундела дехар ду массаьрга а, хӀокху уьн балано хьайре дина лаьтташ долчу вай, хӀара буьйсанаш зе ца яйарца, эрна ца яхийтарца, буьйсанашкахь Деле бала дӀаайбар доьхуш доӀанаш дарца, кхабалучо оцу деношкахь марханаш кхабарца, марха долчунна Дела доӀина жоп луш волу дела, марха дастале хьалха Деле доӀанаш дарца. Дала мукъалахь, хӀокху ШаӀбан 15-гӀа бараат буьйсан дозалла тӀебогӀучу хьехаме хьахор ду вай. Веза хила волчу АллахӀ Дала хӀокху буьйсанашкахь Ӏамал еш шега делха а, деношкахь марханаш кхабарца а могушалла а, сипалла а латтойла вайна.